lancar. Ada mobil mas. Ya mas. Naik motor. Yang megang itu goceng ini. Iya ya. Ini gimana? Motor. Udah kayak begi banget. Aduh mami. Yang ada tiang. Ya, kamu yang ngegas ya, kamu yang ngerem lah. Aku nggak bisa. Pegang Nggak mau. Pegang gasnya. Nggak. Alah. Gimana tuh? Cuma jelek banget ya gini. Mas udah mas. Aku nggak mau pegang apa aja.